Sahîb her maye qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û key misrefin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serfê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortin û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda, her can feda Can feda ne can feda, her can feda. Gelî temaşevanê hêja êvara we bi xêr be. Em hêvîdar in hûn giş bi xêr û xweşî bin. Em silavên germ ji wir dişînin ji cihê xwe û bi navê xwe ez Abdulxenî Leylê me û bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî ez bi xêrhatinê xweş bi we didim û em ê dest bi xeleka xwe bikin îro xeleka bernama Zingil Nêt û xeleka îro jî li ser Teraiq el-Behth ew yanî ew tê çilo li Google bigere terîqe tê wilo muteqedim û yê piçikî bilind. Berî dest pê bikim jî her wiha ez dixwazim gelek silavên germ û spasiyên bişînim ji hevalên min ê ku alîkariyê min bikin. Biraderê me Mamoste Abdulbaqî Huseynî alîkar e bi min re bi rastî tim di bernamecê de silavên germ jê dişînim saeta wî gelekî xweş. Ew li Oslo rûdinê û xwe me Reqiya Ehmed ew jî nivîskar hêjayî wefa delal e. Li Kanada rûdinê ew jî alîkariyê bi min re dikane pişt kontrolê. Silav û ji we re û spasiya we dikim hûn ê bi min re bimînin heta taliya vê xelekê û alîkarî ji bo tedî mesêca û pirs û pirsivê hebin. Wekî di ez ê silavê teban ji bo gişan dişînim û ez bi hêvîdar im hûn giş bi xêr û xweşî bin û her exbarê welat carê ne belkî xweş ji me re tê. Milet û dost û hevalê me di tengayê de nin û exbarê va roja jî wek mesrehiya biçîka yanî exbarin ne gelkî xweş ji welat tim ji me re tên û em jî bi wê kula an de ne tim. Lê dinyayê mirov jî berdewam dike şekila wê axaftinê nedimeşîne. Êca ji bo em dest bernama xwe jî bikin gelê dost û hevala. Ji xwe îro min gotibû bernama me wê a ser behskî Google yanî. Bi xwe yanî xelkî jî zanin yanî Google çi ye û behs çi ye ez ê ez ê bêtir bi tefsîlan re bijim lakin ez ê biçikî wilo yanî bibesitînim bêtir jî ji hinka ê gelkî wilo mubtedê bin û ji ê biçikî mutewesit û muteqedim bin jî ez ê teraqî bes ê muteqedim ê ilmî ji wan re bijim. Û ez bawer im kî gil me guhdarî bike îro wê tişna nehê bibînî yanî. Ez bawer im ku kî be yanî. Kî ji me be. Çima ez wilo dibêjim lê nû tim Google û ev applicationê nih tiştê xwe dixeyirînin yanî tim tiştên nih tê de û seheltir dikin. Ji alîkê seheltir dikin ji mubtediîna re ji ev kesê yanî ev mubtedî kompûter û înternet ana û yanî. Vana bo yî ji xelkê gişan nema ji muxtesî ne tenê rê yanî dibîne xitiyarê me destê wa de ne cam e pîrka me giş yanî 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 cotkarek be şifêrek be yanî kî be mobayl destê wa de henin û bi şekila wî axir yanî pê kar tînin û WhatsApp istemal dikin yanî pîrekê me yê umî zilamê me tiştek xelk yanî ne bes yanî xort û ceng ew tenê yanî pêk tînin. Ji bo wilo ev xwe yanî înternet û sosyal medya vana gelekî bûne hesanî sehl bûnin îstixdama wa yê pêşî ye pilê rûpelê pêşî yanî. Te mirov dibê qey wilo mobayla xwe tu dixînî tu razan dir Facebook ya dir WhatsApp ya dir Google ya dir tişkî digere tu rû zû didite. Lê li gitê cehre dûr tefasîla bikeve û tu dikeve yanî hundirê wê nade ca dûra û ana ilm in û riyadiyat e kiştê ku muadelat in û xewarizmiyat in û tefasîl jêr hene yanî. Îca ew tefasîlê han êm yanî gor wek ma ke mamoste em dê qey ji xelkê gişar lazim e. Mesela ana xelk giştik datîne tişkî di Google de mesela datînin ka ya asîma Rûsya çî ye mesela ya asîmanê cêrya çî ye. Yani sual ke ji Google dikin Google cewaba wana dide wana yanî. Lakin derkev dûr têkev tefasîlê tefasîl nade wek tu katibkî bêje û tu li kitêbkê mueyen bigere ya tu li behskê mueyen bigere ya tu li muadelakê mueyen bigere ya tu yanî li بالضبط يعني موضوعكي معين بالتفاصيل نالي بكري الكتاب كي خاص شاعر كي يا جديد كي أولو وچاغي طراقي بحث في عادي نما كار دكن لأنه التشكيلات هنا جوجل ده جانا جيب مليون جانا جيب صدي مليون جانا جانا يعني نتيجة درت Nizanibe kîja ji wan a gelkî nêzîkî tiştê ku tu dixwaze. Lîzalik xibra lazim e ji behs re yanî. Erê yek her wilo ji xwe tişkî adî deyne wê wê netîceyê na derkevin yanî û gelek derba jî nêzîkî tiştê ku mirov dixwaze. Lê car carna jê jî tefasîlê ilmî jê hene yanî. Û êm ana yanî xeleka îro ne ez naxwazim gelkî herim mutexesis lê no carna jê bi rastî yanî wek feedbacka ji temaşevana carê ji me tê hinek ji me dibêjin dibe yaxê hûn gelekî sivik dibêjin yanî hinek jî tên dibe yaxê hûn gelekî giran dikin. Îca em jî em carê sivik dikin û carê wesat dikin carê giran wilo dikin qedir imkanê xwe yanî lakin بكل الاحوال باعتبار في السوشيال ميديا مباشر خلكي تشتغلن يعني نه درس ونه محاضره ونه جامعه. فهر تشتێک ئەم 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 دەبێژن نە تخصصين يعني نه قالك متخصص وقالك متقدم يعني لكن فكر افكار بس او افكاري هون يعني اما دي افكار وقت جاري طريقه افلاطون يعني سؤال ذكر يعني بس بس بدك بس نقاش بدك بس فكري بدك جوجل بحث وتشتكي دي انما هو لو مربع بحث ثاني يعني وجانا يروح شوي. اجا دورا ايج متخصص بشيء واجا دورا هرش خور لي بقى بيجا شيء ايج بخاص بتر شيء اصلا يعني معلومات افي كان بيجن ما بريجي كشت جوجل داني يعني. فايج جوجل بقرا تشتي يروح جوانا بيجي مثلا كشتك بريتي داني يعني. وبلكي زيدي بيستو تسيح خلاك عم تشيكر في برنامج عندي يعني. بلكي غافيني بسكن حطها فترة دي يعني بلكي شكل برنامج بغيرين يعني. بس باخلك تشوني اشتكات جي تم تشتك تقول ولو سخوازم دوباره بكم ايش دوستو بالا روز بخي تلكي ولو يعني گرنگ ومهم يعني. تشتێک ئەسخوازم ji dosta û ev êk ana me yani me guhdarî dikin em ana li vir ez ez li London derza didim yani li koleja a London yani. تبيني وقتك حتى زاروك وانا شي حتى زاروك يعني حتى كسي عادي جاري باصيد يا ترين يا تندراما جاري تبيني پرسکێ یا تشکی تکێ ڕاستان شتت بێ گوگلت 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 يعني اشتغالي هذا جار بيجي يعني اقول بجوجل بس جاب بالانجليزي يعني جوجل ات يعني جوجلها او بجوجلي او يعني الموخلة جوجل خي او لسرادة جوجل خي او مكردين بيجن بالجوجل خي. فانا يك مثلا اشتر بيج بي والله سورا برزاني كان قرابو. Li Google xî yanî îtîbar mobayl destê giştika de heye û Google tê de heye yanî. Fe sehl li Google xî tê nas bike yanî. Qasimlo kengî mir li Google xî we derkeve tiştek yanî. Bas kengî bê vê vê mewqifê car tê dilê teban ana giştik yanî ku dekê wêşter bê bas piştî deqê tê vê dekê. Sara bi daetkê tişkî ev gula ham çiqasî ev ev qutiya ham çiqasî ev şîrê ham çiqasî wêşter bêjî yanî bil bil filan mehelê ku dekê yanî. Fe înternet bûyî tişkî gelkî xerîb û ecîb yanî tu bisafiri tu yanî vana giştik. Elmuhim yanî ev peyva han ez dixwazim carê dibe. Bela wilo di guhê me de û gelî dosto xwe zarokê xwe re bêje. Bela zarokê we jî êdî yanî bela bi teke seqafa me ev ştaliya han tenê dinyê xera dike. Ev ştaliya tenê han ev ştaliya han tenê ana eger kurdê me vê vê peyva hanê tenê li Google xî li Google xî çi pirsa heyî li Google xî wê pêşiya te tiştik vebê û wicet nazarek tiştek derkeve. Yanî xwe me bonya cegerxwîn li mal me xwe gelek silav û rêz jê re mesela. Tu bixwaze yanî dîwanê te dî bavê wê na û şarê me mezin û her mezin cegerxwîn li Google xî. Yanî erê şengê erê pengê wilo careke min hafiz kiribû ana vay piçkî min ji bîra kiriye yanî. Li Google xî wê derkeve. Û tu bi çi lûgata jî Google xînê yanî erceh wê derkeve teban ekîd bi îngilîzî wî derdikeve û bi erebî û bi farsî û bi tirkî her derdikevin vana. Bi kurdî jî te dît Google bi xwe kurdî xistî behsa xwe de û translate xwe de yanî. Lakin eleqel ême em giştik bi zimankî dizanin yanî. Fe li Google xîn wê ji te derkevin. Evaya seqafet e, ev behsa han, ev seqafê ye, evaya ferqekê hedarî çêdike yanî ew ferqa hedarî di nav miletê me yê Kurd ê em di belkî 300 sal hedaret ferq neqema me û Ewropa de meselen hebû. Meqayîsê wê nehan taban wextê trên çêkirin li Ewropa, wextê yanî matbaa çêkirin li Misirê yanî berî 300 400 salî bû çaxê li Elmanya hebû berî wê ne. Heta piştî 300 salî Hatî Misrê, hatî yanî Iskenderiyê. Ve ew 300 sal ferqek hedarî. Ana ew fec wihan reqemiyên rastî nemayî dinyê de. Yanî tiştêk derdikeve li Ewropa, li Amerîka, li Los Angeles derdikeve piştî mehkê dima hatê Qamişlê û tê gunda û dire Til Hemîs û dire yanî kûrekê. Dinyê gişî digere yanî. Fe baya yanî firsetek gelkî baş e ji Kurda re yanî ke ew ferqa hedarê bişewitînin û gavê bilind bavêjin û bikin yanî lakin yanî bi netîcê ilmê yanî aya û seqafetê û zanebûn jê re lazim e. Ê cava em jî em qêrîn dikin û em hewar dikin em bêyaxî hema eleqel vê ştexalî ahan li Google xî. Ana belkî hinek ji min bêjin bê bê evê han dibê çi dibê li Google xî yanî. Yanî qesda me ino çi pirsê ku hûn carê çew dibikin. Çi pirsêk hebin, ser xwarinê bin û li ser siyasetê bin û li ser şi'r bin û li ser edeb bin û li ser tarîx û cografya bin û ser tarîxa Someriya bin û li ser çi bin, tu li Google xîn wê derkeve ji te re. Çi nîqaşek hebe, çi wê tiştek ji te derkeve. Ana Google ne gelkî musbet e bil miyê miyê lê netîcê hinka danî ye. Feherêk belkî li ser hewa xwe danî be. Lakin wê malumat yê ji te re baş bê jî. Yanî ana tu li Google xîn tu bê Skender Mekdonî kî ye wê hinek bê wela Skender Mekdonî betelkî ezîm bû navê na te dî li van dera The Great, The Alexander the Great yanî el Skender el Azîm. Misilman hinek ji wana dibê wela nebîk bû, dibê nebîk bû Zulqarneyn bû û yanî. Û tu here ji Îraniya re bêjî dibê na textê Cemşîd şewitand axa mektebatê me giş dem birand ev yan sankî mucrim bû yanî. ممكن بطريقة مختلف يعني بين قلت يعني راجن تشتاك اشتكى يعني وصار انا وحتى تشتي له صار كوفيد انا والله كوفيد شي وهنك بكوفيد نتشتكي فلوك عادي وهنك جي ميديا كنت كنت تضخمين يقول لك شي لكن وجهات نظر مختلفة لذلك خطيت الجوجل اللي خينت تبي والله كوفيد شي يا اف كورونا شي فممكن يعني يعني افكار النقل كي علمي محكم دقيق هنا انا ايرو زيد قسم كي خلكي دي از قال بكم بيتشلو بحث علمي جوجل تشيكي يعني او جاي جاتي المجلات علمي محكم اي محكم ام جرد اي محكم يعني وانا اي مقاييس علمي سروا تشيبونن حكم هذا نقول وك انه تقريبا على الارجح يعني انه موثق يعني ومعتمد يعني عالميا انه وانا راستن لانه والله يكيش خور سر فيسبوك خو تشتكي نيساندي وخور قصه جروكيت ليش يعني يعني ممكن تدريب على بيت تحمل وجهها حد بركي بدأ على اليمين هذا يعني. Bes ême ez cardî te dîm gelekî dubare kir em nuqta hanê bes yanî carna jê vê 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 peyva hûn çiqas îstemal bikin yanî di di hedîsa xwe de û di roja xwe de û di roj hevalê û bi aîla xwe re û bi rojnê xwe de û bi duwê de hûn qala Google bikin te re baş e waya. Lê no el eqel yanî wê gelekî fêda li mirov bike yanî. Û ez zanim bê ez dibê çi bi tibit lê no vaya ez zanim ana wextê ku ez London derzar didim ya ez dêr dimişim ya ez got dikim ez dibînim bê xelk çiqas îstemal dikin yanî. Û çi carê xitiyarê wan a çikê wan a yanî wextê tu pirs kişte dike vir dibê dibê erê walla min bîstibû vir di muşkila ki Sûrî hebû vir di bes ala kul hal jî li Google xîne. Yani tiştê tu jê re dibêjî jî dûra dûra ji xwe re diçekilîn yani dûra ji xwe re dûra şeykên ser wê na û dûra dubare dikî. Fe ev seqafeta han li Google xîne tişkî gelkî muhim e û yani qesda me li Google xîne yani bi mana tu wê suala han ya wê pirsa han ya behsa han ya kitêba han ya çi be çi be tu tu daxîne li Google. Ev xwe Google dinya xwe re kiriye yani Google yani berî Facebook jî piçkî lê no esasê na di 1998 çêbû yani berî elfiyê bi du sala çêbû yani Google kul ala bada yani. Berî wê na muherikat behsin di hebûn wek Yahoo wana hebûn IBM yek çêkiribû. Wextê Google derket bi rastî gelekî şohret stand û muherikê wê na qewîn bû teban muherik behs ê Microsoft berî wê na jî hebû ew jî ê yanî Internet Explorer jê digotin Internet Explorer ana hîna jî navê Internet Explorer yani. برنامج او تطبيق مهم جدا وقيم بجوجل اري جوجل جوجل اجازه اشتري يجي معنا بجوجل شيء وقال لك وجهي ناجح يعني هو جوجل بالاساس شركتك امريكيه وقت 80 شكل يعني بري الفيه بري حزاري يعني شغل بيش يعني انا بس 16 صار تاني شيء فقال النهايه يعني و و تشيكرين جينا بينا وسيرجي سيرجي برين و لاري بيج du xort bûn hatin got me ji xwe re muherik behs çêkin ji bo ku zû li çikêke û navê nakirin Google. Navê Google ji ku hatiye û mesela gidî ye xwe Google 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 navê reqemkê mezin e di riyadiyat de. Yani te dî ana mesela 10 heye, 10 10 heye, sifrek li cem wê nayê. Û 100 heye, du sifir li pêşiya wê nayê. 1000 heye, sê sifir li pêşiya wê, yek û sê sifir li pêşiya wê nayê. Em jê re 10,000. û 10,000 çar sifir pêşiya wê nayê û 100,000 pênc sifir pêşiya wê nayê û bû şeş sifir ca navkê neh lê dikin be ho avaya ca bû milyon. Yani tewatir ayna mesela 10 heye û 100 heye û 1000 heye û milyon heye. Bû neh sifir îca me navê na dibe milyar. Taban îngilîzî navê na billion e ne milyar. Niza çima yani milyar ji ku hatiye bi rastî ez nizanim yani. Ez bê qey xelet dike yê ereb jî milyar nizanim. Navê na bi îngilîzî billion gerek em jî bê billion. Ez bê qey kurd jî gerek bê billion. Billion ne ne milyon billion. Yani ten hundred thousand million billion. Uca ab du di a 12 reqem jê dibê trilyon û zîyon uca na herek her sê sifir lê zêde dibin navkî wêna heye. Ew reqema mezin navkî wêna heye. Her wiha reqema wahid hebe û 100 sifir li pêşiya yê nabin. 100 sifir, 100 sifir teniştê be. Ew reqema han navê na di riyadiyat de Google. Google reqemeke mezin e imlaq e reqemek tedî felekî yanî wahide yek û sifir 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 sed sifirî didên cem navê ew reqema hanê navê na navê na alimkî riyadiyatê Emerîkî bi rastî ew jî di eşrînate vê qurnê derxist yanî wextê şixulî çîrokek wê xweş heye ala kul hal a vî navî bêj ku hatiye. ف انا وقت وقت رياضيات جوجل فرزا انا جوجل نافي شركتي تغطيه كري سر نافي ناي رياضي فرقي بس نافي نا جوجل بري بري في شركتي هي ورقمك رياضيات يعني او رقمها مظن اج واحد وصد صفر تنشتي نافي نا جوجل. اجا او شي شكو هاتي زوناج زانم بس نظام هكر چروك يعني او شي عالمي رياضيات يعني ادوار كاسنر جيت قلت عالم رياضيات مش خرط رياضيات شغلي ف اوكي بشب يعني اف رقم هانجر لازم ديت كت رقم لا صد نابي تنو این کسی نابلي نك والله نزانا ونابي بنا چی یا مكا والله کسی نابلي نكري ديت كل كتابات نابي ناتنا رقم فجا لايبري بنا هبو. Layê layê birê wî na navê na Mîton Sîyon Sîort belkî ew lawkê xwe. Yani nekenim nebe çi hez bi dinyê yani. Fe emrê na 9 sal bû, wilo xort bû, cem wî na dûr wir li wan dera dilîst û çû dihat û henik bû. Îca ya elmê riyadiyat ji layê birê xwe got ku ya ez navê vê reqema han bikim çi no? Wala ma yani yên xortik bûn emrê na 9 sal. Go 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 bi gokil. Rabû got xwedê jê bikim ku. Hinek jî bê navê wê xortî bi xwe Google bû yani. Navê layê birê wî ya elmê na yani Edward Kasner. Hûn navikin lakin riyadiyat de reqemek. Û dûra ca şirketên şirketa interneta çê bû ji xwe a search engine yani navê xwe kir Google. Nû vay em jî turuqul behsê xewariziyatê me xurt in ji bo ku malumata zû didin yani. Baş e, eva ya ev fikra got. Taban Google dûra taban gelek tetbîqat in dijî çêkirin. Google Google bil esas website yani platform yani منصة yani للبحث في الانترنت على المعلومات yani ji bo ku tu ji xwe re tişkî bigere di internetê. Xelkê miletê dinyê giştika malumat xistine internetê yani. Serverat henin di internetê de, mewaqe henin. Xelkê malumat ji xwe re xistine wan serveratê han de û hatine hefizandin di waqa melayînê kompûterat de û ê serverat de. Fekî ji yekî re lazim bi li malumakê bigere bê ev maluma han li kû de kê ya çilo yê mutah e ya ne mutah e yanî Google misaada îna dike fêna dike. Û teban ne ne Google tenê dinyê de heye yanî. Google sûka îna de dinyê de teqrîba 75 sedî yanî sê ribê sûka behs a înternet Google kar tîne. Bes 25 ê dijî heye yanî mewaqean dijî hene wek Yahoo heye, wek Internet Explorer heye û Bing heye û Safari a Apple heye ne Google ne wana yanî. A ana Apple bi mobayla dikar dike Safari eva li vêkê derdikeve ez ê pêş we bikim belkî. Mesela eva hanê ev jî behs e ev jî bi muherrik behs e ev Safari. Çima şetranc derketî? Na necmê ev jî. Erê. Erê lê nû ez şetrancê digeriyam behs de axir axir behs derketî. Fe a Apple a eva hanê. Fe muherrikê behs a Apple eva hanê yanî ew jî hewa behs li jor heye tu çi deynî muherrik behs e navê na Safari. Search engine yani. Lakin Google ji gişa xurtir bi rastî û ji gişa marûftir. Û piştî wena Google ji xwe gelek tetbîqatê înternet çêkirine û online û Gmail çêkir meselen Google Drive çêkir û meqala wana kir gelek xelkê xwe yê çûnê de. Û YouTube çêkir ji bo meşhûr gelekî YouTube. Û dûra ca tetbîqatê mektebî çêkirin wek Google Docs a dokumenta û Google Excel Sheet a wek Excel yanî Google bo PowerPoint û a sûreta çêkir. Û gelek tetbîqatê dijî çêkirin û û difirotin. Taban gelkî yanî ana meselen mehelatê dinyê giştikî metama kir ku hebe û li dikanê ku şirka kir ku hebe tiştên ku hebin. Serçava mamosta Delal bonya serçavê min serserê min serçavê min. Ez amade me ji pirsa re ger pirs hebin bixetînin em nake ez ê ez ê ez ê pirsê bersiva bidim û dûra ez ê mamostê min Delal Xalid Pehlewî gelek silav û rêz ji te re merivê Delalî û mamostê Delalî û nerm û xweşik tiştê te yanî tim mamoste serçavê min. Eger pirs jî hebin ez ez amade me. Lê ez ê dûra herim tiştna xweş ji we bêjim birayê Xalid ez bê ez bê gerek yanî. Ana Google her wiha yanî mewqeeke search engine behsê di mobayla jî heye mobayla kişa heye di iPada kişa heye di kompûtera kişa heye yanî ku tu muttasil bi internetê mana xwe Google mefrûd hebe yanî heger tu nebijî ala kul hal tu deynî bes tu yanî heta ku tu ne Google istemal bike jî Internet Explorer istemal bike tu deynî wê derkevî yanî. Ez ê ana ez ê şaşa xwe mişareke bikim bi rastî ji we re ji bo ez pêş we bikim. Û heger hûn ser mobayla lê dinêrin şaşe cem we piçik bijî wê deng bê wê fikre bê bigê wê wê car dî baş bû yanî fikra jî ne mişkilê ye. Fe ez ê herim ez ê share screen bikim vê şeklê hanê. Fe hûn Google ez bi qey xelk giştik wêna nas dikin yanî eva hanê hevayê Google heger tu vir deynê tu deynê kengî tu yanî tu sefhakê neh deynê deynê Google wê derkeve. Wê ji ser derkeve bê yanî ev colorful ev cir yanî em cir bê colorful. Em cir dibêjin em bê colorful. Google derdikeve فإذا ev مربع البحث ev hane Google vayê ev ha مربع البحث. طبعا جوجل piştî wêna yani ca غني محرك البحث browser çêkir جرب em جرب browser ca ولا تطبيق خو مرقية جا او جرب جوجل كروم جوجل كروم انا جوجل كروم چیه وجوجل چیه جوجل شركته جوجل محرك بحثه يعني جوجل اف اف منطقاني في افاق ام بحث دكن يعني اف جوجل يعني. بينما برنامج اشتك افاق نوافذ جديده وفتح نافذه جديده و tab جديد ويعني يمكن يعني زمان كي دفكت روبل كي دفكت او انا جا او جرب جوجل كروم. وهروها وقت ما درباس بت نه نقطه الفيك يعني نه نقطه وقت درباس بجوجل تنافي غداتيني فدرت كيف دورا نه نقطه الفيك يعني. نه نقطه هون كل بهان مهم لانه فيا جوجل ابسن يعني. إيه من نافل وأنا كريش طلاب يخرج يقولوا بيجي از بين 9 سبوتس نه نقطه. از بين نه نقطه. هرجم نه نقطه. هرور لأنه حروج مره لازم نبي وكل كي مهم. فهر تطبيقات جوجل اشتكى ببينو تبيني فا قال لك تطبيقاتي وأنا يعني. وأنا اشتك هل يجي كي مهم ترى. وبقي اشتك جي بلكي لازمن يعني. مثلا في جوجل ايرث هي بيش مروت كعردي وشارعة وأنا. جوجل ماب هي اتو تشوفي هردبرا جوجل كلاس روم بودر زاي وكالندر جبو مواعيد هاي وترانسليت شو برنامج سيرش جبو ترجمه جيميل جبو ايميلات هاي جوجل درايف كلاود جوجل تكارم ملفات هوك صورت هوك تكاتب بحافظينه. وبلاش جوجل ميت جبو فيديو كونفرنس ودرزاي وجوجل ماب جبو خرائط هاي كونتاكت جبو نافي تليفوني تو بالي تتدبن وفي جوجل دوكس وجوجل شيت افاناجي يعني جبو بدلا وورد رأي أبوك وورد. وابا هاني وك اكسل يعني شيت جيب جوجل شيت. وجوجل سلايد جي وك باوربوينت يعني بجيبوا منافسة منافسة مايكروسوفت. كنا بنا مايكروسوفت بس نزيكي وك مايكروسوفت كارد. وطبعا جوجل سيرش تيد هي وجوجل بلاي تيد هي وجي يعني بين برامج تيد يعني قلت برامج اشغل بكره. وجوجل ايمج هي وشوبينج هي. ويعني قالك مش تندجي يعني بلوج ستيد هي بوك تشخر صفحة كي خاص وك ويب سايت كي تشخر تشيك يعني. وش بوت عادة تشيك هي. ف يعني قال لك تطبيقات جوجل هن قال لك تطبيقات جوجل. يوتيوب جزء جوجل أو جي ما خلك كسر شكر يوتيوب شيء جزء شيء. لكن إما إيرو أمي قال أمي قال بحث بكن أفعاني وتبيكي وقتي تشكي ديني البحث بكن. يعني مثلا تديني جاسمين مثلا ديني ياسمين ياسمين يعني. يعني ديني بعربي ديني بإنجليزي ديني ديني ما بإنجليزي جنا بنا جاسمين. تديني ويدر كيف اشترى ب ديني كوني. بس دين جاسمين هما تاني يقولوا بس تاني جاسمين دين ويتركب يعني. نه جاسمين ياسمين دركات وكل شيء بفردو تاني حقي وجه شخص أنا يكون جيك تفروش يعني بشكل يعني. يعني شو دخل ياسمين لما زوجها فايد ياسمين فايد دركاتن. إجا تدي ياسمين مشهور اليابانجي مشهورة وشامي مشهورة ويعني يعني عطورة جتكين وشلو تبكر وتشلو بفروش وتشلو يعني معلومات قالك درت كيفن فيديكي. أنا وقتيكم ياسمين داني منه. هل هم بنهرن بلكي جمع نخويا بهاجر هم موبايل استعمالكم بس شو بيجن بيفاي سي صد وحفتة وبينج مليون نتيجة دركت سيرفيس تعالي عند الانترنت هي. يعني سي صد وحفتة وبينج مليون ريزولت السرجة ياسمين هي. إجا أنا ما بلكي ياسمين داني ما بلكي نافي بيرك جزائري نافي ياسمين مثلا. إيه بس نزونا نزونا أتكلم يا بلكي مثلا نافي مثلا شارع كي هبل الباجار كي. Navê na Yasmîn e mesela. Ê bes ez ne li wê digerim. Ê navê gulê ê belkî tu gulê dixwazî tu bikirî ya gulê dixwazî çêkê yani. Wîzarek ne bi tefasîl yani. Ana wextê ew qas milyonê han dide bê çi qasî kerrî di sefhatê înternet diye. Bes ki tu bixwaze mesela li suretê Yasmîn kêfa tu jê tu dixwaz suretê nav gere. Wî çaxî wextê tu murabba el behs datînî li vê dekê tu jêr bê xeyo heval ana li vir ol heyî. Ol yani hemû melumatê ser înternet. Li vir ji te bê how to grow Yasmîn tê çilo yani etîna êbdarê wê nabike. Vay xuya ya carkê BBC xelekek ser çêkirî fel vir derket razan. Û tu dakeve binî Tê bîn vayî di mewqekê de danîne meselen tu çilo tu delivery bixwazî me ji te bişînin malê. Yani ji bo ku wextê tu bixwazî bikir. Di cîn de dibe ji te gotibe va etrê Yasmîn heye etr yani. Bixwazî me ji te re çê bikin. Cîk di va vîdeo hinek henin bê tê çilo atînayê YouTube in çavana. Îca tu dakev binî tê bînî vayê va dehê dijî îca henin. Ana ava yek avê çûnî ev deh heb bûne. Ca tê dûra jêr bê next ma nema got 350 milyon derbî derbas bûye. Fe ev ev deh heb çûn jor di tu bê next ca tê her avêkê wê bibe wê bibe tinên sefha taniye yani. Sefha sisiya û sefha çara û sefha pênca û sefha şeşa û sefha hezarê û sefha deh hezarê û sefha. İzen her carê wê melumakê wilo dide. Bi îtîbar ev melumahan gelekî fireyê fe min tişt me car dê me tişt fêm nekir jê yani. Ka me tişt fêm nekir. Me danî Yasmîn û û teqrîba milyarkî derket yani. 375 milyon derba kererî. Û vay em ana sefha di dua den her sefhakê deh heba pêş te dike. Ê ê tê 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 pênc deh sala te bimîne heta te te Di sefha gişa binere bê bê çişter gotî ye. Bê nû reqem gelek. Lîzalek ev behsa an behsek ne feal e. Wilo gele gele okey pêş te dikî suret kî disa ne mişkilê yî. Bes te ne tiştê tu lê digerî yanî. Ne me me tişt fêm nekir. Te behsa xwe biçikî dayîq bikî yanî ya tê ya tê suala xwe bixeyrînê ya tê behsa xwe dayîq bikî. Îca Google ahva li bin murabba el behs li bin murabba el behs ji xwe di deynê ma ne me ku miro datînî tişkî yanî. Ew bi xwe dikare daneyînî jî, dikare rasan li vir jêr bêje. I'm looking for Jasmine. O kanî yanî ma malumat an li Yasmîn. Tu binî tu biştaxilî jî Google pêş me dike. Tu biştaxilî jî. Mane Google Google di nivîsan nivîsandinê jî kar dike pirsat bike yanî û tu nenivîsînî tu biştaxilî jî yanî di te tê dê xwe giş zana ana mobala xwe jî tu deyn li vê kê tu bê meselen malumat an li Yasmîn wê derkeve yani. Ji mo yani wê wê ser mobaylê jî tiştek wê derkeve yani. Yeah. So Siri, give me some information about Jasmine please. Ava yani mobayla min jî derxist. Yani na min jêr got Siri ka pêş min malumat ser Jasmine baş min got yaxê gelek malumat henin û hava rasan derxist suretê na û hava ji min gotî Jasmine is genius of dibe gelkî zekî yani û zû çêdibe û yani Venus yani hesas û zaçû ca malumat ser dan me. Ew xwe behs behs a yani a gelek ana فعلا ez dibînim vê yekê yani xastan xort xort û evê muraha xwe yên ne derketin giştik nema dinivîsînin yani. Rasan diştaqilin bi cihazê xwe. Sîma bi Google re be ew bi mobaylê re be. Tê bi Siri ka yani ma ana carê em vê yekê memûl kartîne. Jê bi Siri call my my son ji ronê re lê Siri call my daughter ji roja lê. So ana karim ji wir biceribînim wir jî yani. Roja ew xwe zarokê min li oda didin yani. Ez ana ez bê call my daughter please. Calling Rosa Lady. Ewa jê lê ewa jê lê Yani لأنه طبعا مش مش موبايل خو گوتي رقم ev رقم han Rozayê û Roza jî jêr gotî keçikan. Cihê pê kengî jêr dibêjim rasan derdikevî yani. Ya ez ana ez jêr bêjim meselen ev giş em qala behs dikin ne yani. Ez ez bikarim bi erebî jî ala kul hal bêjim yani. Mesela ez bêj what the capital of Nigeria please. Yani asîma Nigeria çi ye mesela. Ewa derket got Abuja. Mesela. يعني what the highest mountain in the world يعني أعلى جبل مثلا roja roja kusur afo tecrübe çê dikir. Ê da saadet xweş. Min xwe keçik hat jî ji wedat jî were çi jê lazim yani. Te jî were mês kol jê çekî bes me şir go me tecrübe çê dikir. ف aha avayê go ma أعلى أعلى جبل jî wa derket go danî û çi kanî ez ê carê jê bêjim. What the highest mountain in the world please? طبعا الموبايل jî çê dibû û Google jî xwe her Mountain Everest the highest mountain above the sea level يعني فوق سطح البحر و جات فك فاي 8848 متر و86 سنتيمتر ارتفاع وينا او جيا يعني وتفاصيل طبعا قال لك جات هنا بخاص بتدوين. بحث متقدمة آجا از صوتي فمقارن بكار بكم ونش ونش موبايل خو بيش بعربي بشتغل يا زي بانجليزي بشتغل يا بالماني زي بشتغل يا بتركي يا بفارسي وانا اكيد شيء بن يعني. وبلكي هناك يجي كردي يجي بلكي شيء يعني. لانه جوجل كردي خستي يعني قال لك تطبيقات. فشي سؤال تقد كان سؤال صوتي بك يعني او راسا وجوابات يعني. يعني مثلا جانا سؤال عددي وانا لا نهائي له يعني حاليا كنت مثلا يعني how the weather in Damascus please؟ يعني الطقس مثلا شامي شي درجة حرارة شي يعني. هو داني دمشق يرو بسبنج درجة حرارة بسبنج وداني واي فير وانا بوي ايفار و chance of rain صفر بانان تنه بشكل يعني. يعني مثلا انا ساعات فرضا ساعات چند بغداد مثلا. What the time in Baghdad please? ساعات 21 و 28 دقيقة بغداد دي جاري مختلفة يعني. مثلا آه ايران دي سر ني ساعات ني فيجي جماعة. آه ايران غريبة يعني. باجارك دهن دنيا دي ني درنا. What the time in Tehran please? من طهران ساعة 21 و 38 دقيقة يعني نيفدر المسألة يعني. لا لا طهران طهران. What the time in Tehran? طهران من هاي ساعات 23 و 8 دقيقة يعني ساعات 11 11 و 8 دقيقة 11 إيفاري و 8 دقيقة يعني. إنما إما الجمع اشتكى هين حفتوني وحشتوني شابين ساعات فرق يعني. ف يعني اف برسيولو من جوجلت واشتر دركه ب يعني برسيتي يعني. اسعار تشتها بطيرانها بطاقات طبعا جامعاتها كتيبة رواياتها. وأنا بشتك يعني بحث دي ويتركبين يعني. يجي بحثة بسيطة بشتك بحثة بسيطة. أنا جاي مزهرم بشكي سر مفاهيمي بحثة متقدم بشكي جوار شيء يعني. الفردين جاسمين يعني تدين اي يعني مثلا اي موضوع مثلا تدين باراميد مثلا. اهرامات مصر. جيزة باراميد اهرامات الجيزة مثلا. ويدركب اشتغل من بعض شركات بيبتشي فردويدة. تحمليني. فالمهم شو ويكيبيديا جمع معلومات سر اهرامات الدماء بس إما أولي داني اهرامات فاي جا تركت. أنا طبعا اجا أنا بلكي من أنا اهرامات لامريكا اللاتينية جهن واهرامات للسودان جهن واهرامات للجم طوارق ومازيغ جهن يعني. بلكي وأنا كمترن وشيترن بس أنا ابا أنا ودنگ دركتن ومزنن يعني. بلكي نوانا تخوازن بلكي اهرامات مايا واوستك الامريكا اللاتينية واوروغواي وباراغواي وانا اذكر يعني. فوجا غيت فيزن اذا فيز بحثك بغير يعني. معايير بحث لبيكي هنا شوي كي دواولو بيجم. أنا في حال قلت دين إهرامات الجيزة. واهراماتها قشها بدت بمليون كي. وتشتي سر جيزة جي بلكي مثلا بلكي شارع الجيزة فرضا دبي يعني. شارعك يا مطعمك من الجيزة. ويجي بدت يعني. بس إذا الإهرامات تقري تنل الجيزة تقري. فلذلك تفردي فوقتي بخواز جملاك معين كم ماهية اللي بقري. Ne Google xwarzîmiya Google her tişta alî kin halê xwe jî distîn yanî. Yani tu deynê hespa qumer. Wê hespa gişa bide te, wê a ne qumer jî bide te. Yani wê hesp wê hespa gişa bide te. Wê qumer jî ca mumkin qumer mumkin berxik qumer jî hebe bide te, ne hespê jî bide te. Fe xelel ketê dê behsa me de bes ki bixwaze hespa qumer ya hespa spî ya heramat cîze yanî wî çaxî tu têxê dimin em jêr bê dimin qosên tensîs quotation bi îngilîzî jêr bê quotation bi îngilîzî têxê dimin qosên tensîs wî çaxî yanî ew waya ca eyn li wê cimlê gişî digere divê derbas bû bi cîkî wek ana ev qosên tensîs heger hûn dibînin heva em çêkir ana pêk ev quotation hanê ev quotation kan ev quotation ev ev hanê ev quotation ev di du qosê de ev han û ev hanê. Îca heger hûn nebînin jî elmuhim ew ew fasla elwî yanî di don e. Ew çaxî tu tu têxê dimnê du qosa tu tu îca tu jêr bê behs hal vê nuqta han piştî tu tê behs wê li wê cimlê gişî tenê bigerî. Tamam. Mesela tu deynê mesela Qas Abdurrahman Qasimlo wê eyn Abdurrahman Qasimlo tenê bigere yanî yanî bê qews deynê mumkin Abdurrahman tenê jî hebe yek û Qasimlo yekî di jî hebe li Tirkî yan cîk di jî wê navê îna Qasimlo ku wê tiştek hebe ser wî na jî derkeve. Yekî Cezayirî belkî navê îna Qasimlo be wê tiştekî ser derxîne ji der. Ê bes tu ne li wî na digere. Lîzalik ehsen jî tu têxi wextê tu bixwaz cumla te kamil bi kemahî ye divê tu têxi di min qosên tensîs de yanî. Û ku tu bixwaze li Qasimlo bigere ew li Berzanî bigere meselen tu dikarî zaid jî deyînî ew meyara dijî heye a zaid yanî. Yani mesela dibe ez ê ez ê li hespa Qumer bigerim ew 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 hespa ew hespek meselen meselen şîn bi yani. Ez ê wî çaxê ez ê zaid deynim ez ê deynim hespa Qumer ew hespa yani ew ew heyî em em jêr dibê and bi îngilîzî and or yani ez ya awilo ya awilo kîja ji wana biçê dibî yani. Mesela ez yani ez ê deynim mesela Amûdê û Dirbêsiyê. Amûdê û Dirbêsiyê. Ya Amûdê we Dirbêsiyê. Yani her du bi hevdû re mesela ez met'amakê digerim navê ew mektebakê digerim navê na mekteba kitêba yani. Li Amûdê bijî çê dibe û ew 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 Tirbîspiyê bijî çê dibe. Fe ez ê deynim ew ya ez ê deynim zaid nexeba wana de. Got bêjî bê bê li Amûdê vê mektebe li Amûdê jî hebe û û divê li her du jî hebe şert condition her du divê her du ka hebe wî çaxê divê deyn and and or. Ew jî meayîrê behs henin jêr pê and and or. Feyzen meayîrê behs ana ê wilo besît cardî qosên tensîsê ji bo cumlakê kamil bigerî yanî yani mektebet el-İskenderiye el-Vataniye ez wêna digerim mesela ew el-mektebe el-Vataniye el-Misriye mesela ez wêna wêna bizat digerim yani ya mesela mesela riwayet Hiyac el-Iwez li Selim Berekat zêdeyên du min qosên tensîs vê giştikî wê wêna wê wê cumlê gişî bigerî yani bes bê qos tensîs deynim Kitêbê Selîm Berekat gişa wê pêş min kir. Wî çaxê nitaq behs fireyê û bi tay netaic wê gelek bin û bi tay wê ne deqîq bin. Hûn cedvê cedwa netaicê milyona jî cedê lê bikere. Bênema tu li riwayeta Hiyac el-Iwez Selîm Berekat digere, meselen tu dênê Qosên Tanzîs ew riwayeta han kûdekî hebe wê pêş te kir ya ew melumat ser hebe wê pêş te kir. Yani ne şert e teban riwayet hebe lê belkî hiqûqê nexistibin înternetê yani ew memnû e bixistibin înternetê. Belkî jî hinka kirê pdf Di internet de hebin û kevnin ala kul hal belkî hebin yani. Fe ev qosên yani îzen quotation heye qosên tensîs cimla behs dike têxê hundirê qosên tensîs de fe wî çaxî wê wê giştikî ez ê piçikî bisekinim ez ê min hinek pirs henin û ez ê dûra cartî berdewam bikim ez ê tiştên gelkî xweş ehl vê yekê ji we bêjim îca. Yani ji bo tu sureta bigere wela tu xerîta bigere wela tu vîdeohata bigere îca Wana dûra ca edewatê behs ê muteqedim pêk hen ez ê kîş wana ji wer ser wana tişta û dûra ca zan tişta muteqedim tir jî heger kêfa we jê hebe yanî. Fezê ana bes piçikî bisekim nevê pirs tune ne û zê li wilo ji wer face to face bêjim yanî. Heva pirs heye ji birayê me Xalid be hel neşr e'lanat ew diayet ala Google me'cûra? Pirs gelekî xweş e. Qed lazim tedfa muqabil neşra ala Google yani. Birayê Xalid, mamosteyê Delal ev pirs gelekî muhim e yani rastî. Dinya giş Google bi kar tîne. Yani lê ez ê bi vê terîqê cewabê bidim yani. Ji bo ez bi cewab taban erê me'cûr e. Erê me'cûr û erê yani bes me'cûr e ne ji mustexdim re yani. Û ew wextê tu difikirin û belaş jî ne belaş jî yani. Lizalik biçik şerh jê lazim e yani. Bes ez ê ana şte yani met'ama kebab şo bik heye heval vê gir herê cem min e. Ya mexselak seyara heye ya mektebak heye ya Dedî meselen mesrehek heye ya yanî ey neşat ticarî ew theqafî ew hebe. Giştê di enwanê wa û telefonê wa websaytê wana di înternêt de hene û bi terî xelk ji Google dipirsin fe Google dide wana. Ana Google ne belaş dide wana. Wextê ew fealiyatê hanê Melumatê xwe dixin Google de. Google mozifê wana heye di rê li va kebab ma kebaba gişa digere her salkê du sala û pera ji wan distîne. Ne gelkî gelek e deqê dor sed 150 euro yê her salê yanî. Bes ewana giştik giştik yanî distîn pera. Feîzen pirs pirsa te erê Google Google ana cizekî ji pera ji hemû kesî distîne. Ê taban ê fealiyetê wan iqtisadî hebin yani. Fe ana wextê ku tu datînê yani mesela met'am met'am el-Qeyrewan ew met'am el-kebab ew met'am el-Libnanî. Fe wextê ku pêş te dike ê ew ê ew met'amê xwediyê wan a pere dane Google. Ev pirsa han bihêlin ava talîkê Xwedê ji te razî xwe mireqiya heta ez pirsa ewil xelas kim. Ava sê pirs bi dûr hatin ez hîn ser a ewil dibijim. Em ana ki qala vê nadikin e. Me dûra pirsa pirsa dikin. Kêfa min tê ji pirsa taban. Em hîn qala vê diayeta çi dikin yanî. Heger met'amak hebe pere nedabin Google, Google dernaxîne. Google dernaxîne. Illa ki gelkî gelkî meşhûr be meselen. Yani carna ji wextê mekteb Britaniya ana pere nedabe jî vê derkeve. Vê Saha Trafalgar Square nîvê London ya zêdeyîn Sahat Mercê fî Dîmeşq wê derkeve yani lê no vaya îca nema meselak tîcarî ye vaya meselak umûmî ye îca. Bes bes dikanek hebe, munşaak hebe, dikana ew munşaatê li Qamişlê yek yanî ew dikana qitayê xiyarê seyara difiroşê ya dikana biskewîta çêdike, muamela biskewîta yanî ewana dernakevin fî hal ki pere nedabin Google. Illa ki gelkî meşhûr bibin. Bes ana mesela ki Toyota nedabe Google jî Toyota bi xwe meşhûr e yanî websayta êna heye û Google her wê websayta êna eleqe pêş dike yanî. Bes ev dikanê ana gihenin ê li Almanya li dora me û ê li wextê cîkî ya yanî ew petrol station ew tiştê ku xelk lê digerin yanî supermarket, metaim, meqahî, mewqifê bazar çika vana giştika ê şirkat bin, muesesat bin, tîcarî bin, commercial bin yanî Muzifê Google heye di ricem wana û eqdê di wana di weqeyên û virtûyê de ca dûra ca heye ana bûyê online jî yanî selefen rîsalê ji wan diçin ya emailê ji wan diçin ya rîsale tu rê hundirê dikanê jê dibê tu dixwazî bicedidîn ya na dibê rêz dixwazî bicedidî ka malumatê xwe bide me enwana xwe ji me bişî navê xwe ji me telefona xwe ji me bişî dixin berê dixin Google de wextê tu Google dixînî tişkî dibînî va telefona îna derdikeve enwana îna derdikeve postkoda îna derdikeve hemû tişt derdikeve ew ê han Erê bi pere ne. Ka pirs cardî xwe em reqiya pirsê cardî vegerî. A neşir ana lê di qismê pirsê hebûn ez diqey. Di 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 yani di perçeyê wê nabûn ne. Her neşir ana ew diaya ala Google mecûra. Ev piçûk me got. Kem lazim tidfa muqabil neşirha ala Google yani. Ewaya ca ez ez nizanim bê bi dabit çiqas lê ez bêqey ne gelek. Li gor gor min dîtî ne gelkî gelek yani. Yani di hudûdê yani belkî şestî heftê heta sed euro be meselen ew dolar be yani di salê de cana jî her di sala jî yani. Û bi xwe ne gelkî gelkî gelek e lakin bi îtîbar dikanê dinyê giştikî zibûnê Google ve Google gelek pera ji bo derdixîne yani. Gelkî gelek pera ji bo derdixîne yani. Ji vê mesela. Fe evaya yani ew jî ew jî bi kurtî ha lê no rastî mewdû dirêj bêtir yani. Mamoste Bavê Zekeriya jî ew Serwet silav û rêz gelekî ji te re ew jî vêkî rênas silav û rêz wek ji dikare. Pirsa dê keyfe temme texzîn hezî malumat ala Google û bi kul lugat li alem. Xweş ev pirsan jî ev jî saadeta xweş gelekî ze. Ez benî Google di internet de yani ilmiyen navê nawlo server heye. Server yani komputer kî mezin e. Komputer kî mezin e bi hard diskê îna bi têra têra gêgan e. Têra gigabyte in. Fe fe Google qaidet beyanat cem wêna heye. Em malumatê han giştik dikeve qewaid beyanat û cem wêna tehfizî yani. Û bênî bênek yani belkî gelek in cem wêna heye. Yani ji bo fi hal bi hekirî heker çû yani hinka keş yani hinka fen û futa jî derbas wa de tam bû xeyran dinya dizîn. Ew bi xwe Google yani nisxakê ji data xwe her deqakê nisxakê dijê çê dike. Û her fetrakê jî nisxakê dişîne dixe sindoqna de û dişîne binê muhît el-Atlasî di qe'rê muhît de dûrî ey îşaratê û ey hedaretê û 2000 metro di bin behrê de data di wir de yani teknolojiya wilo heye yani. Êmê wextê min li Yaban carê em ev teknolojiya internet xwend min kursin çêkirin yani berî kengî 10-15 sala. Yani ev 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 wî çaxê Google ev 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 malûma han çêdikir yani. Fe fe Google qaidet beyanatê wêna heye û ew qaidet beyanatê han gelek nisxeyê na jî hene yani. Nisxa nisxê esasî ê esasî yani ji bo bitirsin hinek xera bikin di binê behrê de ne. Eyn di binê Muhît Atlasî de ne yanî nêzîkî şewat neqeba Amerîka û Kanada di cîkî wilo kwîr xistine bin behrê de yanî. Îcar sirrî ne vana yanî ji bo fî hal ki ev serverê vanayê vêkî etilîn li ew ê han vegerin yanî. Pirs pirsê mamosta Xalid giş muhim in ji min re û kêfa min giş hatê. Bes ez heta ez kê xelas kim dûr herin hatê. Ka a a hifiz el malumat jî min hîn xelas nekir ez beqê. Xwe min reqiya ka ew pirsa han carê vegerê xwe niştandî. كيف يتم تخزين معلومات على جوجل وبكل لغات العالم اما بكل لغات العالم فطبعا بكل لغات العالم شركتك عملاقه ودولمنده وموظفه هنا بحمل لغات العالم يعني او معلوماتي هنا على كل حال انه كوبي جدستين يعني انا بمعنى اخر يعني مثلا مطعما الفرسان لقاء مش لي مثلا نشرت website عيناها يعني بس وقت جوجل يعني website عيناها مع جوجل معلومات website ويش خلصتين website عيناها تنبه اگر اشتراك کربه اصلا خودیه وێ نابێ کون نابێ خوا و نابێ عنوانە خۆ شتێ خۆشێ شاندی ف جوجل خستی قاعد بيانات خود و هەگەر جەم جوجل تنە بژی جوجل ji مواقعی ددستین هەگەر هنکا دژی خسته به اینترنت ده صفحه website خود یا فيسبوك خود یا چیکا خود فجوجل باعتبار محرك بحث الانترنت گشی تگره نه الجم خو تنه تگرش يعني مثلا ال server جامعه لوس انجلوس معلومات هن server المكتبه البريطانيه مثلا معلومات هن فجوجل واناش جاري هو اشترت بجد بيبقى نعم يعني معلومات گشتك نه نه جوجل يعني امشي يعني ابتدي برسك ام دكن برسن گش تفصيلي تفصيلي وانا قال لك يعني قلت از از قلت كرتي بيشن يعني فجوجل معلومات تخزيني نسخه قال لك وانا تشيتكي وجوابها كرت جي اريد سيرفرات جوجل دنن والامريكانن المعلومات هان قشتك وايميل ما قش الامريكانن وفيسبوك ما قش الامريكان المعلومات ما قشتك لسيرفرات وانا دنن جم وانانن يعني او اج امجر ب cloud او امجر ب cloud يعني بمعنى اخر معلوماتي هان ايك حتى ايتا وقت فيسبوك تصفحات كنت حافظها شو يا ايميلك شان بري ده صلاة شو بس او نسخه هان هي لامريكا هي جابتنا بجموانا هي بمعنى اخر بشكل اخر او ممكن معلومات جالسه مروزان مروج بيتر بيكون انت بري ده صلاة ايميلك جبالك خوشانتيا من وانا قاعد تشيروك قاعد تشتكي يعني بس تجبير اكل تجيش بير اكل يعني او او معلومه هون بيكون جنب جنب جوجل هي يعني وكيف سيرفرات هناك فاف مثلا يعني اه بحسبه اگر برسف نبس به اسكانم بيتر يعني بيتر واضح مگر برسك دشي باب ثروت باب زكريا والله وقت داني ابو ثروت بس ايه من ناوي تكون باب زكريا. Mervê Delalî silav ji te re û ji metka min î Ezîza Betlê min. Lemaat Leylê. Ma el-faide el-mercuwe min istixdam Google. Wala nikta kê yekê me kê derxistibû yani wilo kenzak ji xwe çêkiribû vêkê danîbû danîbû Google ne lazim ji mir. Lêno pîreka min hem tişt dizan. So I don't need Google, my wife know everything. Em Google tew tew ji min lazim. Tiştê ji min lazim pîreka min hem tişt dizan. Cewla nikta hat bîra min ji bo pirsa te bavê Zekeriya. الفائدة المرجوة من جوجل انه جوجل معلومات الانترنت ده pêş te dike. اشتر محرك بحث في الانترنت ويعطيك النتائج. Tu bixwaze zanibe bi عدد سكاني عاصمة مثلا اثيوبيا çi ما nizane ف Google digerid internet de de kê xistiye de wê netice wê معلومات işte ne şert ew معلومات وكم قلت cem Google be ji bo pirsa mamosta Xalid. ممكن يكيش خور رسالة دكتوراه شكر يا يكيش خور معلومات خصتي يا ممكن وزارة السياحة الإثيوبية خست موقع قد خست فجوجل ويجبر لك معلومة هاني هو هو بيشتك يعني. وممكن طبعا او معلومة هان نشرت دقيق يعني لانه احتمال هي كده لو كبش يعني او يعني نم موثق يعني. خوام برس برس هين خلاص نكر من جاري درن جاز از لبك divê pirsa bavê Serwet hîn jî bihêle. ما فائدة المرجع فاذا طبعا جوجل قال لك تدري ما جوجل لك اقسام قال لك application يعني نيك تاني يعني بس اساسي بحث ويرو شروكا ما يرو بحث يعني. فتشكي بقر الانترنت المعلومات معين سر تاريخي باسعار بين صورة بين فيديو بين شبن جوجل زو بثوانيا pêş te dike. يعني بحث بحث search يعني search engine. جرب بعلمي ما كمبيوتر جرب search engine يعني محرك بحث. اشترت قري بالكو هي معلومه وددتها جرنا معلومات بري الجموانا هي يعني server وينادي وقت جيميل مثلا بري الجموانا هي وقت يوتيوب ويناي يوتيوب يعني. معلومات يوتيوب ايش اي جوجل لانه يكن شركتك يعني. بس وقت مش تقول والله انه جامعه مثلا اسكندريه يا جامعه ازهر تشتك جنب يعني مثلا كتب وناها تشتي وناها بن إيه نشرت جوجل بس وكتب اهم بقر المنفلوطي مزاتشي وش تربتت يعني احاديث النبويه كذا بدتها يعني. نلجم خبشي بيش فدا جوجل انه بحث دك ونتيجات دمه افرس اندقي باش ما باش دايدي. اما برسي بافي براي خالد بقر تصير برسي دهبون سر ما درس انا طلب معلومه بالصوت يجب ان تكون باللغه الفصحى او بالعاميه. ما انجليزي بنقل كي مشكله لأنه يعني من سر من سر بجوجل شو طريقه خستي يعني. وأف أف هانجي تشتولو قش كذا متخن أف برسيولو لأنه كل ما بدكن إيجز يعني وهل يستوي الذين يعلمون يعني من أنا عرب بقريجة اخو وبكمبونا اخو بتخلف اخو بمشاكل ناف عربات مثلا بس بصدي صلاة بري كردان مثلا في مسألة هان. لأنه على الأقل اللغة الفصحى هي مغربي جي فهم دكن ولبناني جي فهم مصري جي فهم دكن وخليجي جي باش تكجي فاللغة وأنا فصحى هي يعني. و واخر كيك اشتغل طبعا لغه مفهوم هي يعني. طبعا لغه فصحى افترو قلكي دريجي يعني فعلا بحث قلكي دريجي لازم يعني. من ام وقت من وزاره الكار ذكر يعني مستشاري وزير التربيه وفترات دريجي يعني. فجانا جاي مو علي سعد وأنا وزير بري يعني بري الاسبق يعني. ما قال اقول اذكر انه اللغة العربية الفصحى جانا نجي نباشي المناهج جانا نجي نباشي ما تقول اللغة الثالثة متشي يعني. مثلا رياضيات نقرا اللغة العربية الفصحى والكيمياء. فاللغه يعني اللغة الثالثة أو المصريين مثلا بلغتها خوش لا ضرر بذلك يعني. سلبيات وإيجابيات هنا يعني. لكن حالاتنا هذا وقت أخبارات مثلا وقت أخبار جزيرة نريق المغرب جي فين بينما. Lehca kes ji Mexribîya fêm nake, Mexribî tu qey bi ziman kê diştaxile ya Cezayirî. Û yê me jî ana me ji Misriya jî me nê fêm nekira ne ji bo televîzyonê ve yanî. Ana ê wana em kesûrî ji me fêm dikin lê ew jî xuya ya muselselatê me û Babil Hara wana fêde kirin yanî. Yanî hiştinekî ji me fêm dikin yanî. Lakin êm ez dibê qey divê bi luga fisha be yanî divê wadih be. Yanî bi mana axir divê ew Siri ew Cortana navê muherikê Google Cortana na ê Microsoft Cortana yî û ê Google divê ji mirov fêm bike. Yani divê tu yê bêjî bê ma hiye asimet Nikaragua. Ve tu yê bê şû şû asimet Nikaragua meselen mumkin e nede te. Ala kul hal mutetewir be ana ki bi İngilîzî be ana bi İngilîzî jî ana meselen giş lehcat e. London sê çar lehce tê de hene. London bi xwe bajar sê wek Qamiş lehce diğer çem diğer çem aşîtê Xerbî di lehce hebûn. Yani Ewropa jî wilo ye û hem harak yani em bajarê Ewropa em lê her harak lehce wana muxtelif e. Em hîn em xerîb in em nas nakin. Piçkî mirov kevn dibin mirov ca piçkî dilahizê nîne. Bes bi îngilîzî wana îca heta ew lehcatê hanê giş xistnê dê. Bi mana axir tu bê şû asimet Nikaragua û tu bê mayê asimet Nikaragua her duka wê ji te fêm bike. Fi hal tu bi îngilîzî jî rê jî wê wê ji te fêm bike yani. Lakin ez bi qey cewaba a a a yani a hadi tu bê tu bi behsa sot tu fisha bêjî mesela tu bi erebî tu fisha bêjî çêtir e yani. Rokê ji roja wê bitewire wê a emî jî teke yani. Mana ew xwarizmî han vê got bê heger hinka wilo got ew wilo got ew wilo got ew wilo got manya ina ev fe gişî fe bikun evana giştik muadelatin û xwarizmiyatin û divê hinka bermican dibe. Muherrik behs yani. Evaya بالنسبة ji vê ka pirsên dijî hebûn pirsê di xwa min الآلاف يتنافسون بنشر يوتيوب هل فيها فائدة مادية وكيف؟ يوتيوب چیرۆکێک دێ مەرۆکی خەلەکێک سەر چێ على كل حال يوتيوب إحدى خدمات جوجل شركة تابعية جوجل يعني جزء جوجل يوتيوب وجوجل يكن ومكتبه هناك واصلا بناته يعني ازليت شغلهم بالمناسبه يعني جيراني من ام وانا جواري مكتبها موقع واحد اوروبا فداينا چلو مثلا معنى يوتيوب يعني كشركه كجوجل كشركه يوتيوب تخوازك خلق قلك يوتيوب نار چقاسي خلق اليوتيوب نارن معناه خو انترنت استعمال دكن معناه خو داتا استعمال دكن ما انترنت جي وك افي وك خرطومه افي وك خرطومه غازي تيمالا او سيرفر جوجل وانترنت هان دفروش سيرفرات فرعي دفروش شركات موبايل وانا فانترنتك ام استعمال دكن نبلاشه لانه ام بشتك حقي وين موبايلي وقتي حقي موب... يعني معناتها رسومي خوي موبايلي حرمهت موبايل تان نبلاش او انترنت تيد نبلاش او شركتها موبايل حطاها جويت داتا هاند ستين هنكي جي دقيت هاليكي دقيت جوجل جوجل ويت داتا ها نادو انا بلاش فجوجل جير باشي خرطومه افاينا فربي وقالك افي بدخين وقالك داتا داتا يعني معلومات جرب داتا قالك دير هرن چتره چه قاسي خلق سر جوجل بن هما هما جوجل فكري به هرج وارتر هما حرت النقراك جوجل تخينه حرب تشك تشك بماوس هولو هات بتليكا خل موبايل اخذ خينه سر جوجل هنك برش جوجل درن يعني يا فيسبوك يعني كيجا موقع يفكري بشمال انه الداتا دروتي او داتا هون بالنتيجه فروتني شركات موبايل يعني بطريقه كيف تري كيف فروتي كيف سيرفرات عقده اوروبا هي عقدات عقده فرعيه يعني ودور شركتها موبايل هي حتى تجي مستخدم دو شركتها موبايل اف شركتها موبايل ا اي اي يا ا فيرجن ميديا يا ا من بين سيريا تيل يا يعني ام تي ان داتا انترنت كريه اجا مستخدمين وانا برات ام تي ان تد سيريا تيل هنيك جوا بري هاني طبعا وانا درج مخلوف در او كذا بس هنك جيجي ضد شركتك انترنت دايوانا ضد اقضاء فرعي ال قبرص واقضاء فرعي قبرص ضد اقضاء اوروبا واقضاء اوروبا ضد امريكا وبالتالي هنك جي ضد جوجل جوجل وانا داتا خد فروش فنبلاش تشكي بلاش اصلا تنام مرد بقي بلاش اللي بالاساس نبلاش اضافه الى ذلك طبعا في ليش دعايتها دعايتها تكن إذا برسا تشبه مثلا يوتيوب فما دال يوتيوب تخوازك خلق قلكي ليه بنرن ما ناخذ تخوازك خلق معلومات هاي قلكي تيخينه. Bimana ji bo stranê Mihemed Şêxo giştê de bên û stranê Ciwan Şêxo giştê de bên, Ciwan Haco û stran û malûmatê tarîxî gişt di YouTube de bin û tê çilo siyara xwe biselihîn wê di YouTube de bê û tê çilo kitêbkê bixwînî di YouTube de heye û film gişt di YouTube de hene û stran gişt di YouTube de hene û ders jî ev dersê me jî ana a min jî ana ev a hane jî di YouTube de YouTube a min wê bê hefizandin. Fe ji bo xelkê bişecîne ku malûmata tê xêdê, rabû ji xelkê re gotî xeyo êk 50,000 mutebînê wîna çê bibin, follows yanî, em ê îca me bibelşin pera hinkî bidin bidin wî wî nehan. Ew wihan mihnak e jê re youtuber, youtuber. Na yanî ew jî wek wek saiq, youtuber, driver, teacher, muderris, Teyyan, builder, wisa çi li huwe ew jî youtuber ji xwe wî kenik kirine mihnak ji xwe re yani. Fe fe ge ge yek heye heneka dike meselen yek heye Yasir el-Azmê meselen ew mewqeyê ji xwe re çêkir ya wî naçêkir henka dijbe lay nav çêkir îşê me jê tune yani lakin madal milyona lê dinerin fe YouTube hinkî pira diwana îca. Dest pê dibêj 50 hezarî. Û 50,000 ne wilo gelkî gelekî di tedî di ilmê înternetî yanî. Lê nû hinek hene milyona li wan nerin. Yani mesela stranên ciwan haco hene 50 milyonê lê nerîn yani. 50 milyon gelek e bi nisbê ji 50,000 yani. Memê Ararat neh derketiye Korkî neh derketiye wero ji layê wî mir got 30 milyon lê nerîn yani. Fe yani û hinek jî hene taban gelek wan ana YouTube ame belkî nizam 300 4000 7000 heb yani tişkê wilo ne gelek in yani. Lê min mirov ji xwe nekirî kar yani. Ez êk ji xwe bike kar min nebêje kay na çî yani. Ana hin yek heyî mesela xelkê de elîm bê çilo kahreba tişteyê malê diselihîn yani. Tê çilo kahreba xwe biselihîn, tê çilo birîzê bixeyrîn, tê çilo çî bike vir giş sewiran dî ji xwe xistî ji bo xelk lê binerin bibî zêdî 50 hezarê wê Google wê wê YouTube pera bidê. Yek heyî mîkanîkê çilo mîkanîka diselihîn. Yek heyî xwe çîrokê tarîxî dibêje. Ser Salaheddîn û ser مثلا اسكندر المقدوني وسر قاسم لو يعني خور تاريخ دبيج قال لك مصري ما مصري انا انا تشتغل انا مثلا قال لك كتاب هن كتاب وروايات باش تكبوني ايه صوتي يعني انما ايه انجليزي طبعا قش يعني تشارلز ديكنز قصه مدينتين تبخاز لبنان مش تربيش انما انما لازم تبخين وقران طبعا قران هي والناس تكن يعني يعني هيك بخاز لبنان يكون بار بيش يعني نشرت تبخين يعني بخاز guhdarî bike tu guhdarî yani wêna tenê bike. Fe mesela YouTube û pera tê de yani ew ew hanê yani. Ge mutabiînê xwediyê wê mewqeyê YouTube yani xwediyê wê qenata YouTube ge mutabiînê na dibe zêdî 50,000 îca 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 Google bi xwe pera dide dide wana yani. Eksa wêna jî heye hinek henin ew pera didin Google ji bo wextê behs bibe navê wan jor derkeve. Yani mesela تدين موسيقى فرضا تدين موسيقى الديسكو فرضا إيه قالك يعني إيه برا دابوي أول جور كمان يا تدين مطعم مطعم كباب في شمال لندن إيه قالك مطعم يعني فإيه برا دابن جوجل جبو ادفرتايزي نافي وانا تخدها اول ده ايه جور جور ده ايه مش بقوله انا جاي قوي اقول ده كيفن اس وانا ديلم من وانا ادفرتايزنج سي شاركي اول وانا انا ايه بني بنا تشيتله برای ادریس لاvat kir slav û rêz wek dikare. Niza xwe em pirsin dihebûn lê nû vare bik saet hene ji ber mayî û gelek tişt hebûn gosî qala wan bikim rastî. Birayê min Delal Idrîs dost û heval gelek slavê min ji te re. De baş e. Heger tu nebe ez ê ez ê herim ca li behs li yani tefasîlê behs yani. Baş e. Ez ê bişarekê bikim car dî gelek dost û hevala piçkî ev karina dijmin ji bo bêjim. Ji bo behs yani. طيب كم كده وين في أفايا جوجل تم مربع البحث هي كده كيف هي تلفرجي دين تشد يعني تلفرجي دين اهرامات مصر ودر كيف تلفرجي دين ودر. قلت له يعني خوارزمياتي وانا رياضيات خرتن ناس دكبي افا هان نزيكي ليش تعالي هاني بدر يعني وبرسي قلكي خلكي جي كرنك ايش الفردات كيفن يعني ايه قلكي خلكي خلكي قلك اكربن وبخاص كان عربي دين يعني مش بو هكر كربة جنكار مثلا كيف هانكا جن مثلا مدين اهرامات مصر مثلا. Tu bînî hremat misal vî şeklê han. Yani heta te xelat danî bijî wê derkev ji te re bê çiloyî. Min ne vayê hremat cizê derket. Mucemma hremat cizê derket. Fe belkî ana met'amak jî hebe navê ne met'am ehram yani. Vay video hat gelek ser hene. Qaymet ehramat misal vay cade. Îzen gelek malumat hene vê dekê. Ser vê mesela. Ana xeyo êm ez nema malumata dixwazim. Hûn ujê min ji hramatê ez dixwazim suretê hramata. Ez sureta tenê dikim. Ez dixwazim suret tenê derkevin ji wir. Lê nû ana wextê ki min ew danî hramat Misir vayî 140 hezar netîce derket. 140 hezar netîce derket. 140 hezar ehramat Misir. Min dananî ehramat mesela Sudan ya ehramat tedî ê Etiyopya wana hin ê Latîn Amerîka hin û wiştika hin. Ve 140 hezar derketî. Bes êm zê bêxeyo ez ne li all information dikirim, ne all hemû malumat. Siwa malumatên kitabî bin, behs bin, kitêb bin, suret bin, video bin, çi bin derketî ana. Bes ana ez herim bê image suret tenê ca. Ez sureta dikerim xeyo. Sureta tenê pêş min. Ve wî çaxî wê bi sureta tenê pêş tekî çay vê dekî. û taban ca kîja suretê xîn şer dadxîn tarîxa wî suretê mutah bitebîn yan bitebîn şurutê êna jî hene yani. Ve bîni vayî ca bi hezarê sureta jî ji ter taban derdixîn. Dikar her binî gel kap kere yani. Vaya îzen me got suret ne? Ev suret. Lê noqteyek tu jêr bêj tu bê sureta tenê bigerî yani. Baş. Ez herim jor biçikî. Yani komputer بطيء وقتك em اشتراك dikin û behs dikin û beth şey beth تعديل dikin yani. بطيء dikin. طيب evaya إذن قلت all wê her معلومات اشتكا sura wê bê sureta اشتكا yani. قلت bê video heval vê dekê çi video hatê ser wana hebin wê şter derxî. Nema ca ne suretî ca. Filma wê şter derxî ser. Yani film hebin ew video hebin avayî kiştik ca video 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 wê derkev ser ser vana kiştika û ew jî vayî 22 hezar video hene ser. 22 300 video li ser ehramatê Misir. 22 hezar video ser ehramat Misir. Tenê hene. Ana gijê bê naxeyo ka xerîtê wana min bê her ehramek li kûdekê yî yani. Map xerîtê tenê bidime. Ne video û ne suret û ne heme malumat. Bes ji mir bêj bil kûdekê yani. Her ehramek li kûdekê yî yani. Ve baş ter de yan vir hen û vir hen û vir hen û hinek cedîd dûr hen û ca ana ter da kev binî ca va ew 20 hezarê hanê kiştika weş ter bêj bi her yek li kûdekê yî. Ve mesela ana va Qahira yê va Egypt pyramid vê dekî vê de Cîzê xwe ya Cîzê xwe ya li vî alîkê Qahira li bin cenûb yani li cenûb غربي جنوب غرب القاهرة vê dekî. Vaya îca ez ê vegerim ana يعني في حاجة الفيديو قلت جير بي map قلت بي خريطة يعني قشتك تفصيلي نجا بچكي قلت اخبارات قر سر چه اخبار سر وانا هنن تهر ال news يعني وهي جامور وافشي قلكي مهمة يعني الاكثر زيادة اكثر يعني جات بخواز shopping يات الكتابات قري يات تشلو بسافر ويدكي طيارة كنجي هي حطت هر اهرامات مصر وبش خاصية طيارة هان فردويد يا جا معلومات مالي هبن سر موضوع كليت كره طبعا الموضوع هان نشرت اهرامات بلكي يعني بلكي مثلا تخوازش خور مثلا بسافر يعني بلكي تخوازش خور معلومات سر كتاب كي معين تخواز يا سر باجار كي معين تخواز يا سر قميص كي معين تخواز يا سر يعني دفتر كي تخواز يعني چه بضاعات او چه او جامعات كي معين تخواز او مطعمات كي معين تخواز چه او جملاك تليد كري آكتد مربع البحث داني يعني search box فرده تكاره بصورتها تاني مثلا قلت الجلاب قرت هر بصورة الجلاب وصورة الجلاب جير ب finance واشتبش بحق واقول خاصي وكذا كي يعني وتجين all واشتربش جا معلومات سر وي ويش كاين تاني شيء فوايا شيء ورد ويك يعني يعني فيدك ده از tools دور از سر setting tool tools ادوات هي جال فيدك ادوات البحث. ادوات البحث قال مهم قال لي جامعه جاري يقول ليه خلينا تشتم كلكي متقدم الفردات كمان. اول شيء تبي مثلا وقتي اني يعني كده كيجا وقتي تتقرا يعني مثلا انا ازبي مثلا فرضا ازبي الانتخابات السوريه مثلا. Yê tayîb întîxabatê Sûrî îro çêbûn bes întîxabatê Sûrî berê heft sala jî çêbûn û berê heft salê di jî çêbûn û gelek derba întîxabatê Sûrî hene yanî. Ez karim jê bêjim bêxeyo exbarê îro tenê ji min werî. Ê 24 saeta tenê min hat vê zira biçûçik dixînin. Niza xwezî êk li mobaylê biçûçik nerizan dibînin ne na. Bes ala kul hal di tools de yî tê her tools edewat û tê tê yanî tê jêr bê any time yanî ez exbarê Sûrî digerim kengî bin yanî. Ya tê bil exbarê Sûrî digerim ê îro ya ê 24 saeta ya min ya ê last week yanî meha heftiya çû ya heta mehkê çû ya heta salkê çû ya tê bê xeyo ez li exbarê yanî întixabatê Sûrî digerim ê Adar 2002 heta Nîsan 2003. Ew malûma han di wî fitra yanî te tişkî bigere berê çêbûyî yanî. Ne ana çêbûyî custom jî heyî xas ca tê dûran ji tê deynî jê re û min gavek di turuq li behs ê muteqedim tir jî ji mirov bibînî yanî. Zên evaya ji bo wextê ki tu wextekî mueyen di carê û evaya gelek derba mirov çêdibî yanî tu li exbarkê mueyen digere meselen tê deynî meselen taîra el malîziyê fereden. Taîra el malîziyê ma ca meselen carkê ketibê ya bişka dixwaze malumat li ser zanibî yanî. Dikarî jê bêjî bê meselen axir 24 saeta hew ne ê berê jî bikin yanî ew filan salê ew yanî fe dikare wext biheditîn yanî. Û yanî ava ya ca duration jî vê yekê heye الفترة الزمنية يعني انه مثلا يعني اخر چهار دقة يعني شبدت او نقبا چهار و 20 دقة فيديو يعني في حالة الفيديو تقدر يعني يعني فيديوهات مزن بلا بدت يا فيديوهات بتوچك تجيش نفانا قشتك تفصيلي نفانا. فمن انا وقت ام درن tools قلب تشترت كيفن في دكيجا فرق دك وچا وقت الصورة داني ولا الفيديو داني. ترى توكسر ب any time ان دورا جيت كار بنا خيو ايه الاخبار تقرن ايه مصري تاني. يا ايه بلغتها بلغتك خاص. از الاهرامات المصري تقرن بس تخوزن بعربي بين يعني لانه نظام اللغات كده. بينما تجربه all result ويشتكى بالتوي إن كان جيب انجليزي جديد. نباي مثلا ويكيبيديا انجليزي جديد او يصير اهرامات مصر اشتغل. بس قلت بخواز معلومات جواب بدت بزمان كي معين تاني بيت كارب زمان يا بوقت كي معين تاني بيت كارب وقت معين. وتفاصيل قال لك برده هنا وقت بشكي زي دي ما بو يعني. وتتخوازك عشوائي بقول عشوائي تاني بقري وتتخوازك مناطقي بشي مثلا المعلومات تقري ايد هندري مصر ده يعني. يا ايد هندري بريطانيا يا ايد هندري المانيا ده. ومعلوماتك سر ايد هندري المانيا تاني سر المانيا ده. نه سينياجي سر المانيا تقريبا وانا لا ف يعني او مثلا هنجي دفرتها انا وقت قال لك جم بس او بخوت كاري جا تهري جادورا تشتكي جر ب advanced search advanced يعني بحث المتقدم. فقلت كان جهر بحث المتقدم. زي بس هم بيش بيش وكم سورة بيجي قرتبو. أنا قش قلك تفصيل جير هني يعني. بس أمور وأفكارات هني بيش يعني. فتهر فيك كوستم تهرجع فيك بحث متقدم جا دورة معينة بحث قالك دركن صفحات قالك وزن تركبش بو البحث المتقدم هاي أيوه. أنا كنت بي بحث المتقدم جا فيك اشترت بخيو كاني مثلا قاعد تدين جاسمين داني هو جا الفترة هنا. تقارب ياسمين تقارب ما عدا كذا وش من ناقص استعمال. مثلا تبي از مع از اهرامات قشط خوازم إلا إيه مصري. قال وأنا منك اصلا مصر وأنا. بس كتابة قشط خوازم إلا إيه نجيب محفوظ. ناقص تديني ناقص نجيب محفوظ. يعني. وتكار دين any of those words. يعني تكار سي تشارج على دين وتبز فينا فيش عليها فيش عليها فيش عليها يعني. مثلا تدين يعني هصب أو حصان أو مثلا يعني حمار وحشي أو يعني اف حيوانات يعني زي كله يعني مثلا تشتكى ويشتر ترخين يعني. Ya tu kitêbkê deynî mesela tu ya riwayetkê deynî ev han ew van ew han her çî ka bû yani. Ew and ew or ji bo tev du ki ya ji yek wek wek derxî. Hecmê ew milefatê han dixwaze suret be ya vîdeo ya wilo dixwaze hecmê na bi hed dînê hecmê na ji wan mecbur bû vekî. Dika dixwaze li suretkî lewnkî mueyen ez dixwazim ya suretê Yasmîn derkevim bes bela sor be. Yasmîna sor tenê ji me der. A spî ji min der nex. Heta lewn heye. Lîzalek min tefasîl gelek di vê kê de henin. Full color yani ya suret çilo be ew ê tilê digere. Gelek tefasîlê new'ê milef cal vê kê fî hal til PDF digere ya document be. Enwaê milefata te di kompûter de henin. Yani siwan PDF ew Excel ew Word ew document te dikarin new'ê mueyen jî bigere file type a vê dekê tê li wana bigere yani. Li vir dijî dibe behs gelkî muteqedim û evana giştik teban yani ji bo ji bîra nekim lê ev salihan her têz bêjim yani evaya giştik hîn jî behsa adî yani. Îca behsa akademî heye di Word de Google di Google akademî heye ewaya ca ji bo resalê doktora û macistêr û behsê ilmî wana ew mesela diyê ne evam qal kir wa wext wext nemam qala ina dixwaz bes kis pêş wekim yani bes ewaya Google Google Research yani diyar Google Research ca da dûra li wê dekê bi behs a deqîq a ilmî ji bo mewduekî muhedded muadelak riyadiyat mueyen heye dixwaze sir'at daw bê kêro derxistiyê çilo bûyê ya cazibiyê çilo çê bûyê fedwir di wê ew bi zat wê kê derkeve yani. Ew vêkê mesela tu dixwazin bi lifkî mueyen tu digerde înternet gişî tê bê kesî ew milefdanî vêkê dikar navê milef jê vêkê. Evaya vayn mûlo şewa. Sê çar deqek manin بحث a sureta mecbur ku heye a vîdeo heye a PDF a enwaê milefata heye til Word bigir ya PDF bigir ya kitêbkê mueyen bigir ew her heye yanî enwaê mueyen min wana hene. Wextê tu bixwaze di wê murabba behsa esasî jî deyne dikare deyne meselen kitab el menfulûtî meselen tu deyne ca file type PDF a PDF bizzat ez dikim ya document document ca tişxor document bigerê. وطبعا بحث مواقع معينه جهي تكارب بخيو هندري بي بي سي دي فرضا معناه موقع بي بي سي قال مثلا قال لك تشتري فهندري بي بي سي از المعلومات كيف يعني يعني هندري جامعه شاميه ده از المعلومات يعني موقعي جامعه دمشق كانت يعني اول شيء بحث عن موقع معين هي يعني تحديد اشياء معينه طبعا هي البحث العلمي والرياضي كما قلت هي معادلات وانا او مثلا قلكي خش وقلكي فعال يعني وشكل دريج يعني معايير البحث جي من فرقالة وناكر و از بچکی نزیکی ایتالیا و نابوم بس از بنار مگر پرسن جي هبن از از فقر از مسكين فيدكي اشتراك خارج فيك النظام هجر فكرة ولو مداوى انهم وقتك ام تشكي تقارن ملخص هنا يعني تشكي تقارن جوجل دي جانا جيت في مرو حكيم بحليم بزانب يعني صياغتها السؤال اخوان بحدد هنا وجواب جي بتر محدد بيه وبتر طنق بيه يعني جواب ضيق بيه يعني. فأبانا في في جبو إيرو فكرة ما إيرو بحث يعني بحثها متقدم وصورتها وفيديوهاتها وكتابها وبحث العلمي يعني مثلا بحث علمي انا ازديت شغل مثلا جبو تاثيرات السوشيال ميديا صار حياتها كسي نقاط نجيب شيء صار يعني يعملي وانا مثلا نظام به هنكا تجي لامريكا يا كندا يا استراليا يا الصيني بحث تشيكرني انا يعني فوچا جوجل مساعدة متكيد نري به هنكا تجي بحث علمي تشيكري انا وبيش تتكيب مسجل يانات في جماعات وچا يعني في ديل تتكيش بو مسائل بحث علمي ودراسات عليا ودكتوراه وانا يعني في ديل يعني از تشتري الجمع هما بس انا اجا اگر پرسن مش بيرا كربن خوام رقيا تكارج بها ما تستخوات البيت وكيد از از قال لك سلاغ وريز وحرمت جو كشتكاري براي محمد خليل ماموستا خالد براي محمد صادق بابي زكريا بابي ثروت خوام رقيا براي ادريس و بابي ادريس صالح جنگو قال لك سلاغ وريز اشتري دوست و هوال گشتکا yani از اسلافن گلکی گرم و خاطر جو بخوازم لانه بلكي برنامج شكلنا بغيرين حتى فرصة دفتك دي يعني فنظام بجار كده كنجي راستية مي هبدو ببينن. Bes ez cartê gelek silavê germ ji Mamosta Abdulbaqî Husênî diçînim. Yê tim alîkar bi me re û xwe me reqiya ez gelek silava jêr diçînim û saeta we gelekî xweş û alîkarî bû bi min re. Birayê Edhem gelek silav û rêz jê re, xwe me Dilşa gelek silav ji we re. Temaşevanê hêja dost û heval giş silavê gelekî germ ji we re û mîn xêr û xweşiyê de û oxira we xêrê be. Bay bay.